ja sealt tuleb Sallu ikkagi mõnusa kaarega poole vahetus väga hästi , hoiab gaasi peal , nüüd Kässariga pikendas . Ah , grammikene off track'i vist seal oli , stange on ka natukene katki saadud sellest . ei ole hullu , järgmine kord on võimalus parandada . siit hetkel tuleb null , aga kui committed , kui pühendunult läks Sallu ikkagi